Ronin Walker Cobinhall lahir pada 17 September 2024. Tengah menjadi sorotan publik. Pasalnya, anak ini sebagai cucu dari dua ikon besar era 90-an, Kurt Cobain dan Tony Hawk. Ronin mewarisi pengaruh besar dari dunia musik dan olahraga. Ibunya, Frances Bean Cobain, adalah putri dari legenda grunge Nirvana, Kurt Cobain. Sementara, ayahnya, Riley Hawk, adalah putra dari raja skateboard dunia, Tony Hawk. Dengan latar belakang keluarga yang penuh prestasi, kehadiran Ronin dianggap sebagai simbol nostalgia budaya pop 90-an yang tetap relevan hingga kini. Bayi ini lahir membawa aura bintang di mana kakeknya adalah legenda musik dan olahraga yang mendefinisikan dua dunia ikonik. Sejak lahirannya, banyak spekulasi muncul tentang masa depan Ronin. Apakah dia akan mengikuti jejak musik Nirvana? Atau mendominasi dunia skateboard seperti Tony Hawk. Apapun yang terjadi, Ronin telah menjadi simbol perpaduan unik dua tokoh dunia yang tetap berpengaruh hingga hari ini.